Attan tamɣart-nni tettṣubbu la piste. Ad telḥu ar Larebɛa ad teqḍu. Anɛam! Ḥader dérapage! Ḥader! Eh, tḥerceḍ! Ah, c'est plaisir à la montagne n Fransa, mačči wid yantina n tmurt, ah? Ad telḥuḍ akka, ad tafeḍ la poubelle. Voilà. Acu i d-tbubbeḍ akka? D aman, tugmeḍ. D sac à dos. D sac à dos, acu yellan deg-s? La zzit uzemmur, si je tombe, xaṭer c'est un médicament, c'est, je sais pas, nneɛneɛ. Bac ad nexdem ciṭ n latay d afessas. Ad lmeqruḍ, ad lemsemmen, obligé. Bac ad nečč le goûter. Xaṭer taggara ad nečč le goûter. Voilà, ila lɣaci, très bien, Fransa-agi, ack-itt. Waqila ad awiɣ la résidence, ah. Waqila bɣiɣ la résidence ula d nekkini. Ah, tusa-d cwiṭ tewher dagi, c'est sûr. Ad afeɣ yiwen. Ah, mexxi kan. Eh, tcebḥeḍ. Ah, quand même, il y a le repas. Tasekkurt, tasekkurt. Ah, mais je précise, je mange pas beaucoup, hein, monsieur qui veut m'épouser, hein. C'est juste la robe-agi, xaṭer la combinaison actuellement, mexxi kan. Xaṭer sinon c'est très froid dans les pieds. Voilà. Allez, c'est parti. Ihi akka. Ferruǧa. Eh. Ah. Xaṭer Ferruǧa aussi, bien sûr. Wissen ma d afeɣ amɣar-nnek. Ah, si, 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 obligé. Teẓriḍ, je vais descendre ciṭuḥ, ad tkemmleḍ ciṭuḥ la piste-agi. Eh, mais par contre, on va pas tomber, hein, mačči am Lina. Ḥader. Ad kem-rǧuɣ dagi. Voilà. Rǧu ad nwali Ferruǧa-agi. Amek ad tṣubb, axi medden ɣef ajur ad kemmel, siɛqi, ha? Siɛqi kan. Waqila wigad-agi. Oui, bien sûr, oui. Tagi, télévision Lezzayer. Azul fell-awen. Hein? Allez, c'est parti. Bon, dayen pour la vidéo-agi. Ad s-nini bye bye i lɣaci. Akka, ar ticki. Bye bye. Bye bye.